Bienvenidos a un viaje en el tiempo para descubrir quién inventó el primer despertador moderno y cómo transformó nuestras mañanas para siempre. La historia nos lleva al genio detrás de esta innovación, Levi Hutchins, un hábil relojero estadounidense. Levi Hutchins nació el 17 de agosto de 1761 en Harvard, Massachusetts, y falleció el 13 de junio de 1855. Comenzó su carrera como fabricante de relojes a la temprana edad de 26 años. Sin embargo, enfrentó un desafío único en sus madrugadas. Necesitaba despertarse a las 4 de la madrugada, cuando todavía reinaba la oscuridad en la noche. Para resolver este problema, Hutchins decidió tomar el asunto con sus propias manos y construir un dispositivo revolucionario. Imagina esta escena: una caja de madera, un reloj de latón en su interior y una alarma que sonaba invariablemente a las 4 en punto cada día. Era la respuesta perfecta a su lucha por la impuntualidad. Esta caja de madera, que medía 74 centímetros de alto por 36 de ancho, más se asemejaba a un antiguo reloj de pared que a las modernas alarmas de noche a las que estamos acostumbrados hoy en día. La creación de Hutchins, aunque rudimentaria en comparación con los despertadores de hoy, marcó un hito importante en la historia de la puntualidad y la tecnología. Su invento sentó las bases para una nueva era en la que las personas podían despertarse a una hora precisa y comenzar sus días de manera más organizada. La historia de Levi Hutchins y su primer despertador moderno es un recordatorio de cómo la creatividad y la necesidad pueden dar lugar a innovaciones que cambien la forma en que vivimos nuestras vidas. Así que, la próxima vez que tu alarma te despierte, recuerda a este visionario relojero que allanó el camino para nuestras mañanas más puntuales.